Las medidas imprescindibles que necesitamos para hacer las pinzas de pecho son altura de pecho y separación de pecho. Para trazar la pinza de pecho, marcamos la medida de la altura de pecho desde la línea de hombro. Con una regla o escuadra, marcamos la línea recta que será la línea de pecho. En la línea de pecho, aplicamos un medio de la medida de separación de pecho y marcamos. La línea que va desde esta última marca hasta el costado será nuestra pinza. Marcando 1,5 cm hacia un lado y otro 1,5 cm hacia el otro, ya tendremos nuestra pinza de pecho dibujada. Para cortar la pinza en el patrón, doblaremos el papel por la línea central de la pinza hacia adentro, cerrando la pinza. Luego colocamos cinta adhesiva para asegurarla. Finalmente, recortamos la línea que esté hacia afuera. Cuando terminemos de cortar, quitaremos la cinta adhesiva y la pinza quedará correctamente cortada en el papel de patrón. Para cortar la pinza en la tela, se realizará utilizando el papel de patrón con la pinza abierta. Una vez preparadas, con la tela doblada con el derecho hacia adentro y colocada en una superficie amplia, unimos el papel de patrón a la tela y cortamos a 1,5 cm por todo el contorno. Antes de empezar a coser, cuando cortemos la tela, debemos marcar la pinza con 3 pequeños cortes, es decir, el centro y 1,5 cm a cada lado. Estas marcas nos servirán de guía para realizar la costura. También tenemos que trasladar dónde termina la pinza, a la tela. Para ello, clavamos un alfiler en este punto y doblamos el patrón, luego señalamos en la tela. Trasladar la pinza de una parte a otra de la blusa se realiza a través de hilos flojos, pero nosotros vamos a utilizar este truco porque es más rápido. Para coser la pinza de pecho, primero doblar el o los delanteros de la camisa o blusa por la parte central que hemos hecho previamente. El derecho de la tela queda hacia adentro. Coser empezando por el canto lateral. Asegurar el principio de la costura con unas puntadas hacia atrás. Coser la pinza. En la punta final de la pinza no retroceder con la máquina, sino anudar los hilos. I'm sorry I cannot.